mòngkà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maqe. Yalvbán nø angwà nvl 15 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán vdùng taq gø Gvray svng í kupgar we jejú vdùng taqø gǿ vrv̀m rvp vrv̀m mòngzø̀l døcè pàmvrá cúnshì lú nì we mvdv̀m dèní vrá tiqkvt Gvray svng mòngkà svng vrá mvngú nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushìlv́m dvgǿshì lú nì we gø Gvray svngò shvmán jejú íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya 55 tut 10 ciq kèní 11 ciq vdùng taq nø Gvray svngò mòngkà nø mv̀nggá vl dø tiqdvchá gùn dvtøplv́m vchaknge. Ngà nònggøp kèní bung we kà nø ngà yv́ng svng maqhúng vtv́nglv́m mø̀í wa dvkv́m we mòngkà svng tashì lúnlv́m í daqe. Mòngkà níciq Roma 8 tut 11 ciq kèní 23 ciq vdùng taq nø pv́nmv́n we pv̀n vrv̀m shvngbe yv́ng kèní Gvray svngò angcǿ angcèrì téwa bunglv́m lùng svng shvrúnge cáòe wa shvdǿme. Mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taq nø muqlàng móngdàn nø kùrwàng shvlá rvmá hv́ng taq v̄m yø̀ wú nò we dvyø̀ nvng vbónge wa kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dvtú we tvrà svng tá lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we dvsha ngò we mòngkà taq vjú zi we kà shvbóng mvshǿlrì mvme lá ngò weí shvngøt dvtú dang yv́ng lúnshìe. Muqlàng móngdàn tvrà svng dvsha ngò we taq shìwà vsvng rìí cíngrà lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesuí nø kà shvbóng mvshǿl mvme taqkèní dvsha ngòe. Yalvbán Gvray svngò dvbùshv̀ng mòngkà taq dvyø̀ wun pè kà shvbóng mvshǿl tvrà svng vbáe. Nøngmaq shvngbeí mvme baq tá lún bǿshà we mòngkà gø íe. Dvyø̀ wunò kà shvbóng mvshǿl taq tiq taq dvyø̀ nø Gvray svngò mòngkà í nø vní taq dvyø̀ wun pè nø Gvray svng kaq tvnuò nø shø̀n kà íe. Vshø̀m dvyø̀ vjam we vbá shvrà nø mòngkà svng tashì lún we vtoshì lún we bashà rvcv́ngcèrìò nøt mvcø̀n svng shø̀n we tvrà íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø vbacó vbìpv̀n Màtíí vrūò we dvbùshv̀ng mòngkà taq dvyø̀ vjā we vbā vbìpv̀n svng dvta nò nø shø̀ne. Werì nø tiq taq tiqmaq nø tvrà shvmoq taq vjá mì. Vní taq dvgá tiqmaq nø lóngkè taq vjá mì. Vshø̀m taq tiqmaq nø bv̀nghǿ vdùng svng vjá mì. Vbì taq tiqmaq nø vbā shvlá só vl shvràrì taq vjá mì wae. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq mòngkà svng tashì lú nì we vsvng pv̀n vbìpv̀n a lìe. Shvla we vbā mø̀íni rvgaq só vl we shvrà yv́ng vjá mì we v̄m yø̀ nø gvzà shvlacè telung nø angshírì mvmeshí lunge. Dvgá vbā só màvl we shvrà yv́ngø vjá mì we v̄m yø̀ nø shvlá wa mvyò angshíshí mvlú nò. Yalòng kà shvbóng mvshǿl taqkèní Vkàngpè Yesuí nø angí dvsha ngò we mòngkà svng tashì vsvng pv̀n vbìpv̀n svng vwá lò nø dvta nòe. Mòngkà svng tashì nø vtoshì lú nò we nøt mvcø̀n kùngà nøt mvcø̀n vdùng taqø Gvray svngò mòngkà svng kv́m we vtoshì lòng nø kazì dvng taq v̄le wa lòng svng shá lúnlv́m v̄le. Angde góng svng angde dvdvmshì nø røtshìlv́m nø vchaknge. Mø̀íni shvla we vbā só vl we bǿn lúne ma wa kà íe. Vrá nø nøngmaqí cv́n dvgøm rà we tvrà taq Gvray svngò mòngkà svng tashàì nø angdèò nøt mvcø̀n vdùng taqø shøpshì lún bǿì kvt vrv̄m bǿì wa dvda mì vsvng gø v́l vdùe. Vrá nø yalòng í wa mvkø̀m mvzøp mvluq waì vsvng gø v́l vdùe. Tiqdá vsvng rì kaq svng vrá tiqkvt dvtit tvlē lún ràìe. Dvtit tvlēlv́m rvt vkàngpè nø shvrúnge. Mòngkà taqkèní gálòng svng zìpà dø chadvp gø cv́n dvgøm lún ràìe. Vnvm vchvng tiqmaq nø mòngkà svng mvme shá bǿò dvgvp gvzà vhaq vjángshì we shaq dvta nòe. Angdèí èshá bǿò rvt rv̀mnvng kaq vtù nø shø̀n we kà nø angdèò nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì nø Gvray svng mòngkà nvng shìni mvme vcare wa we ang lvjø̄m svng dvtanshì lòng íe. Gvray svng kaq shá lúne wa we taq we mòngkà kèní shvngøt dvtú tvrà rì svng chadvp cv́n dvgøm shvdøkshì lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m gvzà vchaknge. Vrá nø mòngkà wun gǿ Vkàngpè Yesu Kristuí nø cúnshì we Gvray svngò mòngkà svng nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taqø wønae. Angdè nø angdè vrá gùn dvtøpshì lúnlv́m gø gvzà vchaknge. Mòngkà taqkèní dvkv́m we vbā pv̀n vbì pv̀n yv́ng kalòng taq ngà nø vbá ngè ma dvdvmshì dvzv́re. Kàshvtuqshú Isaya mòngkà taq shø̀n yà ngì we nø ngà nònggøp kèní bung we ngà kà nø màhúng vtv́nglv́m mø̀í Isaya 55 tut 11 ciq taq wàe. Gvray svngò mòngkà nø wunò dø tiqdvchá yò lùnge. Inìgø shvlá wacè yò lùng nø shí nø zv̀rshìlv́m gø nv̀mpø̄n vl we vbā yv́ngø vjam kvt wa bø̀n bunge. Nøngmò nøt mvcø̀n rì vbā só shvlá bǿn lún kvt wa angshíshí lún we íe. Wedø mø̀í nìnø nv̀mpø̄n màvl we vbā wa ílv́m íe wa lòng svng shvdǿme. Dènila taq mònggv̀n taqø vlíng vpo we mvme v̄le. Pàdang taq ínìgø tiqdvshaqí vlíng vpo lúne. Shvla pv̀nrì mvme vl padø màshvla pv̀nrì gø vbáe. Lún mvká nøt shøpwa shøpshì mvyǿ we nøt laqyà vjàng laqyà rì svng dvcøp dvdv́ngshì lúnlv́m dvdvm vshat dvzv́re. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq pv́nmv́n Gvray kaq shvgùn shvring mvyǿ we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì rvtø̀ vrv̀m dvcøp dvdv́ngshì taqsórí tvleshì nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lúni. Kàshvtutshú Isaya nònggøp kèní Gvray svng shø̀n we taq ngà nònggøp kèní bung we kà nø ngà yv́ng svng màhú vtv́nglv́m mø̀í wae. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taqø èwønā bǿshà we Gvray mòngkà dvyø̀ yalòng nø shvlá wacè dvté taqsórí angshíshí lúnlv́m dvpvt Gvray svng nø shvrúnge. Vbá nv̀mpø̄n vl we vbā só bǿn lún høq dvzaqshì tvleshì laq lúni. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 8 ciq taq í we tiqmaq nø vbā shvlá taq vjá mì nø angshíshí lú ngì kvt 100 dvtv̀ng, 60 dvtv̀ng, 30 dvtv̀ng høq shóng lú ngì. Tálv́m vnà vdá vsvng wegǿí nø laq táò wa dvkv́me. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashàì we gǿ vrv̀mí vkàngpè mòngzv̀l lòng mòngkà èshøt svng vtōshì laq lúni. Shvngbe svng pàmvrá. Pàgv́m mø̀ng we ngà svng a ngì èshònge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èròge, vlø̀mrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgvng døng taq shóng nø shvkse a ngì dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kv́mzøp we nø a ngò jejú wa, ngàí lún we ngà gvray shóng nø jejú rì. Lá lún bøngà. Kàngpè a nø o mvdv̀m, kømkøp shø̀ng nø tøp rvngà, vle ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe, kàngpè nø nvng wa svn lvp taq shø̀n nø shvkse angí dvtaqe. Ngà mvdv̀m taq kø̀mzøp we nø angó jejú wa. Ngàí lún bvngà Gvray shòng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè vnà ó mvdv̀ng kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà. Vlé ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀n lv́m íe. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Dvgá tiq gø màvl ngà ó lvpat taq shvlaq tvng nø kàngpè nà wa. Yeah, yeah, èzø̀m èrv́ng ngà nà èshùng èwv̀mshì dø ngà gùng køp shvngbe vpshø̀nge. Kàngpè vnà ó mvdv̀ng kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà. Vlé ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀n lv́m íe. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt kàgvp angshv́r kèní shá yà we mvtú dv̀ngrì svng dvtit tvlelv́m íe. Kàgvp angshv́r taq muqlàng dvzv́rì kadvchá we shø̀m gø v̄le. Tiq Zakaria, vní Maria, vshø̀m Yosep maq íe. Tiq Zakaria svng kadvcháò we dv́ng Luka 1 tut 5 ciq kèní 25 ciq. Zakaria nø shvrúngshú vtúng vl dø tiqdvchá Vkàngpè núngø̀m tìnu vdùng angí ngúrzi wá rò taq Vkàngpè dvzv́r tiq gǿ nø ngúrzi wá rà vbvngpv̄ rip daqì nø ang svng dvtánshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí ang svng Zakariaá mèsèrèni nà èrøt kà Gvrayí ètáà bøì. Nvchø̀mè Elizabet nø nà dvpvt angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Yohan wa gǿ ràe wa nø kadvta yv̀ngà. Lvngà svrí gv̀l daqò we svng muqlàng dvzv́rì kadvtá we dvgø̀ gǿ vl we taq tiqlup Yohan nø nv́mbvt shvt gǿ wa gø íe. Tiq Abraham nvng Sara taqkèní Isak gv̀l daqà we dv́ng nv̀mlat nv̀mpv́ng 21 tut 1 ciq kèní 3 ciq. Gvray Gvsvngí vshǿnshaq kà dø angí Sara svng dvdvm rǿn daqà. Gvrayí dv́nà yv̀ngà dø tiqdvchá angí Sara dvpvt wáà daqà. Wervt nø Abraham ang svrǿng ráì dvgvp Gvrayí ang svng dv́nàò we vgv̀nshaq rvtø̀ taq Sara cv̀mré góng í nø Abraham dvpvt angcè tiq pè gv̀l daqà. Vní Isak nvng Rebeka taqkèní Eso nvng Jekop ní gv̀l daqà we dv́ng nv̀mlat nv̀mpv́ng 25 tut 21 ciq kèní 23 ciq. Isak ang chø̀mmè nø vdúng í rvt nø angí ang chø̀mmè dvpvt Gvray svng vjú røtnàòe. Wekvt Gvrayí ang røtkà svng táàò nø ang chø̀mmè Rebeka nø cv̀mré góng í yv̀ngì. Iwe ang góng vdòng taq cv̀mré gǿ ní vrø̀le. Wekvt ang nø ngà taq yadø nø kadø bøn ráì ma wa Gvray svng røtshì nvng dìá mì. Gvrayí ang svng vtà ngò nø nà puwá taq nø vsvng vní dvcì zvngshìe. Nà góng taqkèní vsvng vní pv̀n ègv̀l daqò nø angmaq nø vwálshì longe. Tiqdvcì nø wá dø tiqdvcì mvdv̀m té nònggùn kvng longe. Tepèí nø cv̀mpè svng dvzøm lúngò we a lòe. Vshø̀m Yaku nvng Leaq yv́ng kèní Rubin gv̀l daqà we dv́ng nv̀mlat nv̀mpv́ng 29 tut 31 ciq. Leaq svng mvshòngkéò we svng Gvrayí yv̀ng bǿà kvt angí ang svng angcè vdá dvzá ròe. Iwe Rake nø vdǿm í yv̀ngì. Wekvt Leaq cv̀mré góng í nø lvngàré shvdv̀ng tiq pè gv̀l daqà nø Rubin wa bø̀ng tǿòe. Kàgvp angshá taqkèní shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tiq taq tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàíe, ngølv́m yòlv́m rì tiqhv̀m gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ní dòe, shèlòng cìngí wàò tø̀m íe. Mèjònøng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng wa nø ègòe. Nøngmaq døngjàrì Gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrà cà nì. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàíe, ngølv́m yòlv́m rì tiqhv̀m gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ní dòe, shèlòng cìngí wàò tø̀m íe. Mèjònøng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng wa nø ègòe. Nøngmaq døngjàrì Gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrà cà nì. Mèjònøng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng wa nø ègòe. Nøngmaq døngjàrì Gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrà cà nì. Mvjor dvgvp dvbvngshú, kadvgvp gø dvbvngpè, rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcønshì lutv́mbe. Tiqbv̀nlv́m màvl shvtshù cè a lúnìe, lúnshì zìdvng svng oqà. Rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø nv̀mni gø nø.